Dia keturunan Chinese. Aku tegur dia, "Uncle, you Chinese lah?" Lepas tu dia kata, "Bukan, I'm Indonesian, tapi I keturunan Chinese." Dan yang I respect dengan dia kan, waktu dia sembang dengan kawan-kawan dia tu kan, walaupun kawan dia berketurunan Chinese, tapi dia cakap bahasa Indonesia. Dan dia kata, "Saya lahir kat Indonesia, saya bangga jadi orang Indonesia." Rasa macam wow, amazing kan. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke deh, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sekaligus mau berbagi informasi. Saya mau reaksi sebuah video dengan judul "Kenapa Tak Bisa Macam Indonesia". Kira-kira apa ulasan dalam video ini? Sebelum kita berkomentar, tentunya kita akan lihat dulu. Berketurunan Chinese, tapi dia cakap bahasa Indonesia. Dan dia kata, "Saya lahir kat Indonesia." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Ya, ketika bicara tentang jangan lupa ya di antara subscribe ya, Indonesia dan Malaysia di kalangan etnis tertentu, yaitu etnis Tionghoa atau di Malaysia dikenal dengan kaum Cina, maka menurut mereka ada perbedaan antara keduanya. Hal ini yang kadang-kadang menjadi perbandingan oleh mereka yang merasa orang Tionghoa di Indonesia lebih fasih, tidak hanya dalam berbahasa, namun juga dialeknya maupun slang ataupun logatnya yang tidak ke-Cina-Cinaan. Banyak orang lahir di Malaysia masih tidak pandai berbahasa Malaysia. Mungkin topik yang boleh juga dijadikan perbincangan di masa hadapan. Dan saya setuju 100% dengan komen tersebut, dan sebenarnya kurang rasa senang kerana walaupun kita suka berkata untuk mengagungkan bahasa Malaysia, bunyinya sedap, but the reality-nya is you can hidup di Malaysia 10-20 tahun sebagai seorang expat contohnya, and tidak perlu berbahasa Malaysia kerana segala-galanya disediakan dan dimudahkan dalam bahasa Inggeris, so there is no keperluan untuk berbahasa Malaysia, which I always feel is lebih bangga dengan bahasa Inggris. Kalau let's say lah seorang expat, you hantar ke Malaysia 10 tahun and you hantar ke Indonesia 10 tahun, di Indonesia expat itu akan berbahasa Indonesia because dipaksa. And the problem in Malaysia is that kita tidak memaksa orang asing ataupun expat ke apa untuk berbahasa Malaysia, malah kita lagi nak bercakap bahasa Inggeris dengan mereka padahal mereka mungkin nak berbahasa Malaysia, but sering bila cuba tu kita pula yang berbahasa Inggeris dengan mereka, so lama kelamaan orang pun tak ada keperluan. Ya, jadi apakah pandangan anda berkenaan dengan orang yang lahir di Malaysia atau tinggal atau hidup atau kerja di Malaysia tidak boleh berbahasa Malaysia langsung? Apakah puncanya dan bagaimana kita boleh mengagungkan sebenarnya bahasa Malaysia tersayang kita, yang saya rasa sayang sebenarnya kalau tak dapat nak mempelajari sesuatu bahasa, lagi-lagi bila you lahir dan tinggal di negara tersebut. Guys, tadi waktu aku kat club golf, aku jumpa satu orang uncle ni. Dia keturunan Chinese. Aku tegur dia, "Uncle, you Chinese lah?" Lepas tu dia kata, "Bukan, I'm Indonesian, tapi I keturunan Chinese." Dan yang I respect dengan dia kan, waktu dia sembang dengan kawan-kawan dia tu kan, walaupun kawan dia berketurunan Chinese, tapi dia cakap bahasa Indonesia. Dan dia kata, "Saya lahir kat Indonesia, saya bangga jadi orang Indonesia." Rasa macam wow, amazing kan. Compare dengan Malaysia guys, dia macam mana nak cakap, Chinese dengan Chinese, dia sama ada dua bahasa, sama ada dia cakap Chinese ataupun dia cakap English. Kalau bahasa Melayu tak kepakai kalau dia orang berjumpa kan, itulah beza kan. Itulah nak buat macam mana kan, kita negara tak sama kan. Hopefully negara kita tak resis lah kan? Macam mana Indonesia ni, orang kata diorang ni semuanya bangga jadi rakyat Indonesia. Itu yang kita nak. Assalamualaikum. Kalau tengok Indonesia juga example, orang Indonesia yang berbangsa Cina, dia ada nama Indonesia. Perasan? Yes. Perasan. Kat Malaysia
Tak ada pun orang yang nama Malaysia atau nama Melayu, tak ada. Kalau Chinese lah. If not mistaken, kat Indonesia ni dia, correct me if I'm wrong, dia memang integrate semua orang. Dekat Malaysia dia more like you boleh hidup bersama, bersepadu tapi tidak integrated. So nama Cina, nama India, nama Melayu. Tapi kat Singapura, kat Indonesia susah unless kau tengok muka dia. Nak tengok muka pun tak tahu ini Cina ke Melayu ke, mix ke macam mana. Kalau tengok dekat TV dia tu, movie dia tu memang dah bercampur-campur lah. Dia dah campur lah dia punya perkahwinan tu. So lagi susah nak perkataan tu, asimilasi dia assimilated. Assimilated. Yes. Dekat Malaysia tak. So dari segi tu memang akan ada perbalahan lah. And then perbalahan ni makin lama makin teruk, I tengok memang membimbangkan lah. So that ada kita ketemu warga negara di sana juga, jadi dia ceritain, jadi di sana itu ya kayak gimana ya, mereka sekolahnya semua dari awal tuh Chinese semua gitu, jadi istilahnya jadi kayak perkumpulan Chinese gitu, tapi tidak diwajibkan berbahasa Melayu, jadi di sekolah pun mereka Mandarin ya. Kalau di kita kan sekolah tetap bahasa Indonesia, nggak bisa pilih Mandarin doang gitu. Kalau international school juga ya bahasa Inggris, ada mix bahasa Indonesianya gitu nggak sih? Nah, yang di Malaysia ini bukan international school ya, itu lebih ke kayak sekolah negeri di Indonesia. Nah, lalu tempat makannya itu bukan kayak spesifik Chinese restaurant satu cafe gitu doang, tapi lebih kayak food court. Jadi satu food court itu nggak ada yang ngeh gitu, kayak kebingungan gitu. Jadi di sana kita harus pakai bahasa Mandarin ya, kita bisa dikit-dikit lah ya, tapi kita lebih prefer bahasa Melayu, bahasa Inggris gitu. Bingung aja sih gitu. Oke. Aku orang Malaysia ini mungkin mixed reaction sikit. Tak tahu nak cakap apa, tak tahu nak fikir apa. By the way, yang bercakap tadi itu adalah orang berbangsa Cina, tapi kerakyatan dia adalah Indonesia. Jujur aku cakap, bila aku tengok tajuk, mula-mula rasa macam nak marah, tapi apa yang didedahkan oleh bro daripada Indonesia yang berbangsa Cina ini, aduh, sebenarnya memalukan sangat-sangat. Tambah pula dia adalah orang Cina dan dia adalah warga negara Malaysia. Indonesia, tapi tengok cara dia cakap bahasa Indonesia dia very fluent, tak dengar langsung bunyi dialect ke, bunyi macam pelat-pelat macam nak bunyi ke Mandarin ke Cantonese ke, tak ada langsung. Aku surprise juga bila dengar yang dekat Indonesia. Kita tahu Indonesia pun lebih kurang macam dekat Malaysia, which is dia berbilang kaum, berbilang bangsa, berbilang agama dan sebagainya lah. Tapi bila dia cerita persekolahan ataupun pendidikan dekat sana, semuanya wajib ada bahasa Indonesia. Dia tak ada istilah yang sekolah tu Chinese saja, dia punya silibus apa semua Chinese saja, memang tak ada. Dan itulah baru betul-betul perpaduan. Sebenarnya benda ni aku dah tahulah berkenaan dengan dekat Malaysia ni memang ada sekolah Cina, sekolah yang memang ajar silibus daripada negara China dekat sana kan, apa semua kan. Kita nak ubah pun, nak komplain pun tak dapat nak buat apa kan, bla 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 kan. Tapi tak adalah sampai aku expect yang tahap dorang ni tak boleh nak berbahasa Melayu, tak boleh nak berbahasa Inggeris tu aku boleh consider lagi. Ni tak boleh nak berbahasa kebangsaan langsung. Dah memang macam kau duduk dekat sini, kau warga negara Malaysia. Aku percaya orang-orang yang dia ceritakan tadi ni confirm ada IC, confirm ada IC biru. Tapi kalau kau tak boleh berbahasa kebangsaan, bahasa Malaysia, ayo, memalukan siut, serius memalukan. Dan bila benda ni diceritakan pula oleh orang luar, bangsa Cina juga, tapi daripada negara lain, wah, aku marah pun ada, aku malu pun ada. Tapi lebih kepada aku malu lah, sebab video-video aku sebelum ni duk sibuk cerita pasal Malaysia ni, perpaduan Malaysia ni berbilang bangsa, tapi kita semua ni adalah satu Malaysia, bla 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 apa semua kan. Tapi aduh, malu lah, serius aku malu gila. Jadi apa reaction korang? Aku nak tanya, bila korang dengar benda ni didedahkan sendiri oleh orang luar tau, orang luar yang jumpa benda ni memang sangat malu lah. Kalau benda ni diceritakan oleh orang Malaysia, mungkin akan ada orang cakap ini semua ni resis lah, politik lah, benda lah. Tapi ini orang luar yang jumpa, wah, apa korang punya reaction? Korang nak salahkan siapa? Kita nak salahkan siapa? Kita nak siapa bertanggungjawab berkenaan dengan hal ini? Dan aku percaya benda ni, dan korang pun
tahu benda ni bukan satu benda yang baru. Benda ni dah lama dah. Kita tengok pun dekat berita-berita sebelum ni ada je keluar yang ada segelintir yang fight untuk hapuskan sekolah-sekolah apa benda, vernacular apa benda tak, sekolah yang duk amalkan, duk belajar silibus-silibus straight daripada China ni. Kenapa kau nak belajar silibus China ni? Kau tak suka duduk Malaysia ke? Kalau kau tak suka duduk Malaysia, kalau kau duduk Malaysia, ada IC Malaysia, tapi kau tak nak belajar, tak nak tahu pasal kau punya budaya, pasal kau punya bahasa kebangsaan, jangan duduk Malaysia, pergilah pindah dekat China tu. Ada ke mana-mana dekat dunia ni, contohnya kau berbangsa Cina ataupun kau berbangsa lain lah, contohnya dia ada orang juga India contohnya lah, dan dia duduk dekat UK, ada tak dia tak tahu berbahasa Inggeris? Ada tak? Aku rasa tak ada kot. Samalah juga kes dia. Aku pernah pergi Jepun, aku pernah pergi Korea, aku jumpa bangsa yang selain daripada bangsa Korea dan bahasa Jepun, diorang boleh berbahasa Japanese dan Korean. Tapi bila orang tu duduk dekat Malaysia, IC dia IC biru IC Malaysia, tapi bila kau tak boleh cakap bahasa Malaysia, bahasa kebangsaan, memang memerlukan tambah benda ni pula dijumpai atau di find out oleh pelancong, oleh orang luar. Jiran kita pula tu Indonesia, yang mana ada juga dekat negara dorang ni orang Chinese, tapi tengok betapa fluentnya dia cakap bahasa Indonesia. Ya, kaum Tionghoa di Indonesia bukan hanya fasih berbahasa Indonesia, namun juga mereka fasih berbahasa daerah di mana daerah yang mereka tinggal. Sehingga disinilah yang membedakan Cina Malaysia dengan Tionghoa Indonesia. Dan ketika sudah bicara soal ini, maka juga terkait dengan nasionalisme dan kecintaan mereka terhadap bangsa dan negara. Ya, demikian satu video dari Atanua Media yang membahas tentang kondisi bahasa Melayu di Malaysia yang berhubungan dengan orang Chinese di sana, di mana banyak orang-orang Chinese di Malaysia yang tidak bisa ataupun tidak fasih berbahasa Melayu. Adapun kalau kita sering melihat video-video dari orang Chinese Malaysia, itu logatnya memang ada Mandarinnya. Jadi bukan pure ataupun murni logat Melayu. Jadi agak sedikit terdengar lucu ya. Dan permasalahan bahasa Melayu di Malaysia yang terkait dengan orang Chinese di Malaysia ini tentunya berhubungan dengan, sekali lagi, asas dari pembentukan Malaysia sendiri, yaitu integrasi, di mana Malaysia masih memperbolehkan, membenarkan kaum selain Cina untuk bisa mempertahankan, mempergunakan bahasa nenek moyangnya, dalam hal ini Mandarin. Karena di Malaysia sekolah yang khusus memang benar-benar untuk orang Cina, walaupun orang Melayu juga ada, dan bahasa pengantarnya itu bahasa Cina, itu diizinkan dan dibenarkan. Nah, inilah salah satu faktor yang menjadi kurang bisanya orang Malaysia, khususnya orang Chinese, untuk bisa berbahasa Melayu. Walaupun ada yang bisa, tetap kalau kita melihat ya, Chinese Malaysia itu logatnya itu agak sedikit, logatnya itu ada Mandarinnya. Coba teman-teman bisa lihat saja ya, Chinese di Malaysia kebanyakan kalau berbahasa Melayu itu logatnya logat Mandarin ya. Jadi terdengar agak sedikit lucu. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video dari Atanua Media. Dan bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar, dan jangan lupa dukung channel ini dan Atanua Media dengan cara like juga subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.